Pawan Kumar ahin pen hala PIL kipi election petitioner atum aphan, mate hala election petition kipi along kacherapdun atum aphan alangli lam karbok. Halaso aphuthak ke non lam karpipo. Alangli kipu abang lapulo, Sixth Schedule arlo sitame ladak ke kaprek kaprek inglong arat candidate atum sitame ladak ke elected representative mate election pudun un pusi pu. Latum kipu ke hala alam si lasonsi pu ho, inclusive. Inclusive pulo tangte hala BJP a-slogan ateng lo, Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas pu laso ateng lo. Lake Karbi Anglong arlo ko-an ma kedo akhei do-an inglong arat kali non kalang non, ha Gujarat pen le vang non, Jammu and Kashmir pen le vang non, Kerala pen le vang non, kadokave aphan ta dak pangrumtetsi latum aphan ta inghon pon nangji, pachingthur pon nangji, kadokave aphan pusi. Akhei alam avepin pen pusi latum dak ningje ponlo. Seta APHLC asong pen kipuji abang ke Sixth Schedule arlo ke lake special provision. Isi solajong dak inglong arat aphan kipi ajakong apotsi ladak ke inclusive kali, exclusive. Nelitum ahin pen kipuji ke lake exclusive. Exclusive pulo tangte lake inglong arat atum aphan borvetsi akaprek atum aphan abang ladak ke ajakong ke lake kipon un-elo. Lasi nelitum ke lake exclusive. Lapen lason aron, lahelo ho. Itum hanang pu abang ke lake misinterpret pu. Mane la Sixth Schedule pu alamthe latum kapachobai pusi pu. Lasi ladak nangning lo. Lasi latum pu abang ke equality pu alamsi kipu. Equality pulo tangte do ladak nangning lo. La ajon kiding aphan ke inghoi bangkethom mane inghoi pilo. Seta hala ajon kithi aphan jongsi anghoi bang pading muchotsi pulo tangte lake pirthe ke chechar un-elo lake. Pirthe chechar un-elo. Lake ajon kiding aphan abang ke anghoi pithi che seta chok. Seta lake pirthe chechar lake. Lasi ladak alam abang lalo, inglong arat atum ke aphai ta ong-e dopikpe. India angkang along pangrumpet seta latum ke dak lakh phli ra suri phokep bak si do. Anke latum aphan jongsi itum lason inghoi akangtui, inghoi akangtui pipe pulo tangte pirthe ke chechar un-elo. Itum inglong arat aphan dak solajong ajakong, latum aphan borpi det ajakong jongsi pipe pulo tangte latum ke chingthur un-elo. Lasi hala Pawan Kumar ahin pen lam nangkarbok la inclusive, kadokave aphan ta pangrumpet nangji, thakthedet nangji pu kaningje ke hala ke chokche. Itum ahin pen lake chesonglo, itum ahin pen lake pinremlo. Lapen dothulang, ladak CEM Tuliram Ronghang ke hai Himanta Biswa Sarma aphan pu nangji ke lahelo. Dak Karbi Anglong Autonomous Council election dodet pen dak inglong arat kalidet, inglong aso kalidet Pawan Kumar, Madhurjya Dhekial Phukan, Mukut Mahanta atum election pehaidetlo. Dak inglong arat atum aning jangjepiklo, aning kangpiklo, aning sopiklo. Sitame halabangso inglong arat atum aning kekang, aning keso apot, council atum, CEM Tuliram Ronghang atum jinsodun thekthe, chinidun un-edet. Chinidun un-edet apotsi kopilo klem ke, ladak abang ke nominated MAC keponthur abang ke lake Ajit Kumar Dey, Bapuram Kisku, lapen Rana Bahadur Chetri, bang kethom inglong aso kalidet atum aphan ta nominated MAC ponthudet. Pulotangte dak Karbi Anglong arlo kedo inglong arat atum aning kithi a-sentiment amatsi chinine, aman amatsi pipe BJP atum. Lasi neli puji abang ke BJP along kedo phrong a-inglong arat atum, BJP along kedo phrong a-Karbi atum, kopi apotsi laso alam abang aning kang thekthedetlo, kopi apotsi aning pung thekthedetlo. Laso alam abang achuntung Lapen Sima Ronghangpi, Sima Ronghangpi ke inglong aso ke asolo, sita ladak nominated MAC kepon nangji alam amatsi ave. Athe Karbi atum ke elected abang ke do-etlo kente. Non kepon nangji ke unrepresented tribes people. Mane hala inglong arat atum council along anghoi chelongdundelang pu atum aphan ke dak ke kepekpon nangji ke aron dolo. Sima Ronghangpi aphan dak kepekpon nangji ke thang athe thang aron amatsi ave. Lapen nominated MAC le ponji pusita komane kapathu ahin, sports ahin thekser, komane lo charli ahin, literature ahin thekser. Hala puson abangphu atum aphan, remarkable person atum aphansi ladak ke pon nangji ponlo, seta ladak ke pini ason ke theklongledet. Lasi lake BJP atum ke lake kechokche thektiklo, inglong arat atum aning kithi, aning keso alam amas ke atum chiningridet.